नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya nam bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu uggwá kemor mazé asé dé Rohingya maiyafuaindóre ziín APBn fulic asé, itará izzot loi kéladde héndilla uggwá riportore zibá Ukiya News asé, ibár mazé leikké dé, inor babote hoó zaibou kemor mazé Rohingya koume hodún tokolif ókkol bordac gorí aiyér dé kiyólla, e Bangladeci ókkole, Bangladeci báiyainde sára diyé, e hátará ziín niki hóraf ókkol asé fulicor bútore, itará ziín niki zulum ottasari ókkol gorér, iínoré ammotto hoói dile zetalok háiye hétal hána gorér, endilla ekkán hoibár dhoóre bout manúic zulum háiyoriyó nizam mari táikke. Ehá, zibá niki Ukiya News or mazé leikké, Rohingyar maiyafuaindóre APBn fulic asé dé, itará sexual harassment goijjé dé, yiánoré tará boyan diyé, Action Aid zibá niki asé, ibáre. Baade itará survey ókkol goijjé, maiyafuaindóttu report ókkol loiyé, interview ókkol gorónor baade Dhakar mazé uggwá boithók óiye, zibár mazé endilla ziyán niki Action Aid or torfóttun zibá Bangladecor mazé asé, ekkán hotel Gulshanor mazé goto háilla. Te ibár mazé maiyafuaindólla buli hísabe añárar hefazot buli hoiyóre nam di, hítara zibá niki report niyalaiyé híbar mazé hoódde maiyafuaindóre izzot loi kéladde iínot Rohingyar kemor mazé yián ekkán ahéri beci fikir gorá foredde sintar hotá eén hoiyóre hoiyé. Ziín niki Rohingyar maiyafuain ókkol asé, itará beca beci zaga ókkolor mazé endilla complain goilleyó yiánor action nolor, ar complain goillé tarár héçe gorá foredde hísabe. Te héndilla bout APBn fulic ókkole mui toré bisar gorí dim, tui more ki dibi, raitta mui toré raim, endilla gorim, eén gorim, endilla hoiyó bout dhila goré, ei hísabe híinor dhoóre ar bisar nosaiyóre zagói. Ehá kemor mazé security kemor zimmadari APBn fulicor de hísabe itará beci zulum ottasari hódor baáre gorí félaiye, yiánolla iínor zagar mazé ódode armyre camp securityr zimmadari dibolla buliyóre maiyafuainde dorhas goijjé. Ehá zibá niki report Action Aid Bangladesh asé, ibár torfóttun bair goijjé dé híbar mazé añárar hefazot hoóde zibá niki asé, ibát itará 66 zon foijjonto maiyafuain ar ziín niki beçiyain asé, itarattún interview loiyé, tinnán foijjonto kemottún ar 30 zon foijjonto Bangladeci maiyafuaindóttuno interview loiyé, ziíne niki participate goijjé dé híin 16 bosórottún 30 bosóijja maiyafuaindóttun. Ehá tarár study gorá mutabek ziín niki sexual harassment ór iín beci, baade umor nofuraiti, boc nofuraiti biya der, baade héndilla dhoilla bodhoilla crime ókkol soler, ar 7% foijjonto maiyafuain ziíne niki hás goríyore kanuni bisar ókkol sa, ar 93% foijjonto maiyafuainde zulum goilleyó nizam mari táke bodnamire dhoraiyore. Ehá zibá niki Tamazir Ahmod, zibá Action Aid Bangladecor Policy Research and Advocacy Manager asé, ibár torfóttun reportore present goijjé. Ehá, íba iye hoódde, Rohingya maiyafuain ziín niki asé, itará bicí ocántit, ziín APBN fulicor harbaror zoriya. Aró Rohingyar maiyafuainde hás gorí elzam ókkol ar boyan ókkol diyé dé, Kessú kessú thaimot mari, ze górot mari niki cúndor maiyafuain asé, ar honó morotfuain baáre ham goittó giyé goi, hítarar górot mari e VPN fulic atikka góliyóre, endilla dhoilla bodhoilla tuwa forer tuáñr górot mari, endilla átiyar dóijje de fathi asé, daháit ókkol asé, eén asé buli hoi hoi, endilla harassment ókkol goré. Tor beça hoçé, tor beça de asé, hóraf maincór lói taalukot asé, tor beçaré ziyólot dim, no dóri gile, mamala yián hál gora foribó dóri gile, tottú molloiyóre raitta gúm za foribó, endilla endilla hodún giya gorí di kessúye ódode tará zendilla hoór endilla gorér, ar kessúye nogorér. Becadi yá 90% foijjonto endilla maniyóre gorí, uitará zargói endilla ebbar gorót dóri gile barbar barbar ítara harassment ókkol gorér. Endilla ziín niki APBn fulic asé, itará behavior ítarar ya cúru cúru aníyore endilla no accíl, ítara aste aste ziín niki zulum ottasari asé, iín barái diyé, thiañ foicá héndilla dahaiti gorí luwa, baade maiyafuaindóre ottasari gorá, baade beca beci crime ókkol, baade tui WI besos héng hoiyóre manúic uggúare óiya no óiya muúntu bazáiyore héndilla ziyólot foóñsaibolla kucíc goré, yáto thiañ usól goré, yiánolla buliyóre ziín Rohingyar kemp asé, maiyafuaindór hefazotolla buliyóre hás gorí APBn fulic lizaiyóre armyre hár ekkán kempor mazé dibolla buliyóre maiyafuaindór torfóttun dorhás goijjé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar híbar torfóttun hoódde, endilla yar age ziín niki army kempor mazé zimmadari hoek din, hoek dinolla buliyóre diíl de thaim híbar mazé maiyafuain ziín asé hítara sef accíl, ar hár ekkán kempor mazé ziín army asé iínore doonán beca beci zoruri buli hoi beggíline hoór. Kintu zibá niki APBn 16-or zimmadar commander Muhammod Khosur Sikdar zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde aññí de aiccí de 9 mac foijjonto óiye, endilla honó ekkán report aññí ekkán no fai, héng hoiyóre ítar torfóttun hoiyé. Kintu maiyafuainde hoódde añárattun taráre bisar dite dhor lage, dhomki de, bout dhila goré de hísafe añára yíanor bisar dito no zai. Óiye, añáráre óiye Allaye goríbo bisar, endilla hoiyóre rakí diyé, endilla yó hoiyé. Hás goríyore ziín niki maiyafuain ókkol asé, itaráre hefazot gorónnan beca beci zoruri. Yíanolla buliyóre repatriationor babote yó hás gorí tará mocowara goijjé de héçe, becadi yá maiyafuain hás goríyore morotfuain héndilla 50 bosórottú 82 bosór héndilla asé de híinottún saiyé, ítara becadi yá iye 50%-ottú 82% foijjonto tará decór mazé hefazotor saáte wafes zaito saá. Ar becadi yá ziín niki hoicca maiyafuain ókkol asé, itará tesara decór mazé resettlement program loiyóre zaibolla tará saá, endilla yó hoiyé. Tarár studyr torfóttun recommendation diyé de héçe ziín niki gender sensitive protection mechanism asé, iínore hámoka diya foribó, ar deri foijjonto Rohingya ókkolor hefazoti entezam híanore permanent gora foribó, ar héndilla humanitarian response worker ókkol asé de itaráttú yó héndilla thaimor uore action loi za foribó, ar climate action baade cánti ar milmilat raká foribó. Zibá niki event óiye de añárar hefazot zibá niki asé, ibár mazé hás gorí Rohingyar maiyafuaindór abasore hefazot gora foribó, ziínore hókumotor agency ókkol, UN, embassy, local, international development agency ókkol, ar zetará niki sódka goré, researcher ókkol, expert ókkol, media representative, zeddúr niki event híbar mazé házir óiye, itarar torfóttun Rohingyar abasore hefazot gora foribó, taráre ekkán safe zaga diya hámoka foribó, Bangladecót ók zeçé ók. Híanolla buliyóre beggínottún hás goríyore yíanore ham gora foribó, ziín hókumotor torfóttun yían sóiyi action lowa foribó, yían honó recommendation didde no, yían Rohingya ókkolor abas, itarar demand yían manonnan zoruri buli hoiyóre yó hoiyé, ar uggúa embassy ye, donor ókkole ar agency ókkolor torfóttun hoiyé de yíanore yó dahá giyé. Aró tará hoódde, Rohingyar mamala iínor zoriya endilla borbadir rastar mazé zai no faribó, iínore mili zuliyóre, beggínore milmilat goríyore ham gora foribó, ar maiyafuain boc no furaite biya de híinore yó sai siti ham gora foribó, ar ziín maiyafuaindór uore ottasari ór, maiyafuaindór uore restriction lorasora bon gorí diyé, iínore yó sai sitiyóre ham gora foribó, ziyánor zoriya tará insecurity feel goríbo. Yíanolla buliyóre tará biccác zadde, taráre Maiyafuain morotfuain ham goré dé héçe tarár alok alok, maiyafuaindór toilet alok gorá foribó, morotfuaindór toilet alok gorá foribó, shower alok gorá foribó. Women friendly zibá niki torika asé, ibáre estemal gorí hár uggúa employee re security entezam mozbutir sáte diya foribó, ar uggúa maiyafuaindólla bóliyore alok security committee bana foribó, ar legal aid desk ekkán, yáni ki maiyafuainde honó ekkán betala óiye hítara zaiyóre bisar dibar de héndilla zaga ókkol banonnan beca beci zoruri, ar hókumotor agency ókkolor torfóttun iínore goronnan zoruri, ziínor mare aam group ziín asé ítarar influence homi zaibói, ar bolola ziín asé ítara komzur ókkolore zulum gorí de ibá homibó. Hár ekkán zagar mare tarár héçe lekáfora táa foribó, ar tará zindigi gorí fare de opportunity ókkol diya foribó, ar risk ziyán niki hótora ziyán asé yían homa foribó. Zibá niki Farah Kabir zibá niki Country Act Direction zibá niki asé, Action Aid Direction zibá niki asé, ibár country director zibá niki asé, ibár torfóttun endilla mamala iínore coordinate goijjé. Ar Rohingyar maiyafuain bediyain ziín asé, ítara beca beci hótorar mare asé, ítarar awasore fúna foribó, ar ítararore nuksani no óiye fán uggúa committee ibáre hókumotottún banaiyore zana foribó. Ar message yían clear de, zedún niki hókumotor policy makers ókkolor dá international community asé, ítarare zanai dite. Ar híbar torfóttun hoódde Rohingyar maiyafuain ziín asé, ítararore security don ehón hámoka emergency goronnan zoruri óiye, yíanore hókumotor torfóttun wada diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Iín óilde yían Rohingyar hóbor. Kessú duniyar hóbor saá dóite gile, ziín niki endilla Folostin ar Israilor dormiyan mare lorai ókkol soledde héçe. Ehón ziín niki Israil asé, ítara hoódde Abu Ubaida zibá niki asé, ibáre zibá niki airstrike uggúa goto hailla goijjé, ibár mare íba cóhid ói giyé goi en hoiyóre hoór. Ar Abu Ubaida zibár nam niki endilla Israilor hotá mutabek Hudaifa Al Khulud buli hoiyóre hoó za, kintu Hamasor torfóttun íbar asóli nam honíkkoré duniyar muntu no hoó, ar Hamasor torfóttun moijjé yáto no more yían ekkán honó ekkán duniyar muntu no hoó. Aró Israilor torfóttun zedún niki Hamasor membar ókkol duniyat yían mare asé, ítara añárar muror bútore añára zedún umma sai, edún umma mari félai faijjum en hoiyóre hoiyé. Endilla Israilor torfóttun Yomonor mare hámla goronor zoriya ziín niki hókumotor dhoóñr dhoóñr minister ókkol, MP ókkol beca beci moijjé, ar PM ódde moijjé de dahá giyé, yíanor bodola hámoka Houthir torfóttun loiyóre zaibó, ar híanor zoriya ziín niki Israilor war cabinet asé, ítara mocowara de zaga agor gánot no goríyore ekkán luwaiya zaga bunkeror mare goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ziín niki Palestinian Authority, Mahmud Abbas zibá niki asé, zibá Palestinor president, ibáre ar híbar team zedún niki asé, September macor mare UN General Assembly mare zibá uggúa niki boitók óibo, ibár mare házir óibolla buliyóre Amerikar torfóttun visa bon gorí diyé. Íte decor mare, ítara decor mare góli no faribó en hoiyóre honór zoriya héndilla 80 zon foijjonto manúic ziín niki UN General Assembly mare uçíto de ítarare saf goríyore bon gorí donor zoriya héndilla Turkir torfóttun iín ekkán sarasar nathok en hoiyóre hoiyé, ar héndilla duniyar tiyar torfóttun héndilla iín kanunor hélaf óiye en hoiyóre yó hoilé yó, kintu Amerikaye hoódde yían añárar decor security lla buliyóre gorídde en hoiyé. Kiyólla hoilé Amerikaye ítarar ziín niki alliance óiya dec, ziín niki Britain, France, Australia, Canada, ítara Palestine buli hoi dec mokoror goríbo buli hoi UN or mare héndilla tará decor torfóttun faisala goronor baade lótiyóre héndilla Amerikaye héndilla asu asu ókkol goródde yíanor yó dahá zar. Iínor zoriya héndilla Turkiye yó yían ekkán ammúikka hotá, yíanore no gorón sa, yían duniyar kanunore báinge fán óiye, yían ziín niki UN or uggúa sacók asé, ibár edda Amerikaye báinge de en hoiyóre yó Turkir torfóttun hoiyé. Turkiye héndilla Israilore taallukat zedún niki asé, hín beggín goto hailla siri felonor baade Israilor torfóttun hoódde, zibá Turkir president Erdogan asé, íte ziín niki goijjé, iínor dam hámoka diya foribó, yíanor kimot hámoka fúza foribó buli hoiyóre yó héndilla Israilor torfóttun hoiyóre héndilla Turkir presidentor yó domki diyé de dahá zar. Héndilla ziín niki China, Russia, baade Borma, baade Korea, Iran, ítara zibá niki Shanghai Cooperation or boitók asé, ibár mare héndilla uçíyore Tará hodún ziín niki tará alliance asé, ibá mocuwara ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Ar zibá niki India asé, India loiyóre Bormar senior general Min Aung Hlaing loiyó dola ói, tará dui decór taallukator babote hotábattára hoiyé, ar Racia loiyó hoiyé. Baade endilla ziín niki Turkir president ó ehón Cina giyé dé dahá zar, Cina loiyóre, Turki loiyóre endilla sódorir taallukat ókkol mozbut goríbolla ar tarár ziín niki investment asé iín ó baráibolla buliyóre endilla hotábattára soler hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Onorá báiyain beggúne buzí faijjó buli acá gorómar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.